Sikla jorani kothoma. Thwi tongma jora. Thinango sini. Mare hinkhe sagra di nwng bomtwi chwlano chajak. Six pack gwnang. Smoke khainai. Drink khainai. Bui bai walainai. Hey, nwng sabo ani borokno bunai? Hey! Atwi chwla ani nangya. Ani gari lamo, ang twi. Oh, ang washroom thana phaima se. Phermuk romna khe twi rwibo rom mano. Phai manjak phainai media rokno hambai yapharo. Tei belai khe kha kamani kok hwnkhe chini ei Kokborok film ni jara audience tongnai rokno borok bagwi kaisa tongthoknani kothoma, abo wngkha chwng kisa bisi romwi swnam tongmani o kaisa toke Sikla Jora, abo chwng o bwskang 25 February o release khaina thangwi tongo, Rabindra Bhavan Hall number 1 o, sarikni jorao chwng omono release khainai, 4 o'clock hinwi uansugwi tongo. 4 o'clock o no chwng o movie no launch khainai. Chwng omono chaitokmani previous year o launch khainani, phiyaba covid ni problem rok chwng omono aswk sep manya ni bagwi khlai manya wng thangkha. Phiyaba chwng kisa lerwi phano tabuk omono chwng release khainai hinwi jehetu chini paijak ba, o movie complete wngjak chwng, chini nainai rokni oro chwng phunugwi entertain khainani bagwi chwng tiyar wngjak. Abono koimung joto nainai rokno je chini o toke no naiwi kisa chwngno chubachu ri mankhe joto hamjakmung yapharlaiwi o movie no chini chwng Tripura hasteo je movie industry no teibo develop khlai twlang manani abono ani request. Aboni bisingtwi no o movie o direction khai tongo ang no, hwnkhe produce, chini produce wngkha bo actor no sak baithang no, SJ Surojit. Bono chwng SJ hino, hwnkhe film o bo SJ hino sinijak tongo. Hwnkhe actress wngkha chini Biba, tei Manoj tongo, tei Rumi Debbarma tongo. Omo hai kheno tei kwbangma chwng mention khaiya, movie ulo naikhe sai mannai. Tabuk actor cum producer wngwi bo kisa film ni soi nokphang to bo ang abono creation khaikha, tabuk nokphang kisa sathok hwnwi ang. Khulumkha. Ani je o SJ Film Production tei je puila toke chengjakmani, amo kaisa sikla jorao je tamo wngkha khoroksani, abo kaisa message rwmani tei khaijakha, tei borokni bini je life o tamo wng thangkha aboni teibo norok naiphaidi. 25 tarik amo release wngnai. Chwng amo chengmani wngkha 2018 ni simi chengmani, covid ni tongma bagwi, covid wngma bagwi, amo hai kebengma phaima bagwi chini bo onek late bo wngkha. Ano onek borok bo call khai swngkha ani dolok bo, buphuru nini phainai, phainai, phainai. Finally tabuk eko up 25 amo norok nukbainai, norok phainai di, or chwngno chubachu khai di. Aswkno hambai. Ticket ni rang mari khe? Ticket ni khe abo, amo pass system nai, pass abo kochung contract kaisa center rwnai, chwng launch khainai dakti no. Phiya ba kwbangma matter tongo, chwng abono ticket hinsogwi maya, pass, gate pass. O pass no je dino release wngnai, o dino de rwjaknai na. Aro aphuru bo mannai, aboni swkang mannai, aboni swkang yakarna try khainai. O film khai tini le bo bo thai rogo khaijakha, haste ni phataro bo da khaijakha? Rwchapmung o phataro khaijakha kisa, hwnkhe tei drama section o Tripura bisingo bang. Bomo hai concept no tei o movie swnamjakha, tei bomo hai character rok nugwi mano o film rogo? Abo to thaising chini hero sakha, o movie o kaisa khoroksa sikla ni kothoma bisingtwi no phunuknai. Hingkhe aro character to kwbangma tongo, kaisa film khai tongma ba present real life o to aswk borok amo hai character ni kwrwi phano mano, phiya ba on screen ni matter entertain khainani bagwi chwng aro kisa villain hinwi, anti hero ni anti roles rok kwbangma borok tongo ba aro misunderstanding kebo ba borok ekdom belai kaham kebo ba kisa borok kutungjak, phiya ba bini bwkha kaham, abo tei rok kwbangma different different chwng presentation naio, mane oro specially omo kaisa romantic ba amo hai ni bisingtwi kisa kaham ni message no chwng phunuknani try khai tongo. Abo defect ba tamo, chini defect to kwbangma no tongmano Tripura ni technical matters no twi kha hinkhe. Abo to uansukmung imang nukma bai chini yago manwi tongmani abo different wngwi mano. Phiya ba chwng je chini oro equipments kamani bisingo no chwng o movie no criteria fill khaikha, aboni phataro to chini budget ni phataro to chwng thangmaya, abo limit ono chwng ma khai. Experience rok to same no ani, samung to samung no, borok kwtal malaio, kwtal kwtal borok bai samung khaio, but samung khe to same no, khe experience o hwnkha khe kaham no, but kisa late wngkha bo samungo, aboni bagwi haiphano kok kwrwi tabuk finally paikha. Tangwi late wngmani bo reason tongo. Tangwi hinkhe chini Tripura hasteo to chwng joto o samung bai simi kubulwi tongya, jotoni no juda juda samung rok tongo hai de ba. Hinkhe o samung rok no pai akunwi se chwng je sep man phuru se o samung no teisa khai phuru chini movie wngthung jephano ta. Hwnkha khe haini bagwi chwng jora rwsugwi maya. Hinkhe kisa late wng thangkha, tak finally chwng 25 release khainai, norok phaibaidi, jotono naiphaibaidi. Khe ani experience kaham no boni logi bo. Aswkno. Khe to imang kotor nugo Tiprasa rok, means artist, Tiprasa artist rok imang kotor nugo, Bollywood hai khainai eba Hollywood hai, Hollywood na jeta music video, Hollywood rogo wngo, boron film side bai music video ni side difference wngo boron. Amo hai kheno chini oro bo amo hai wng tongkha. Hwnkhe imang nukma khe kotor, phiya ba chini oro equipments kom, bangya ni bagwi no chwng abono kisa chikon khe ma khaio. Problem khe aro se je bwkhao muchungma tongo, phiya ba equipments aswk kaya ni bagwi aswk o je bwkhao uansukma aswk le kari maya. Phiya ba chaitok laio. Aro je sak sakni baibon talent no phunuk laio, kebo aswk learn khaijak ya, learn khaio, kebo ni oro experience holder rok ni bai share khailai learn, bini oro tei kisa learn khaio. Hwnkhe amo hai kheno chini oro ni je chwng chini step by step chwng kari tongo. Tamo hwnle chwng phatarni industry rok bai bo aswk connection wngya, tabuk twrwk twrwk wngwi le tongo, phiya ba wngya ni bagwi chwng abono aswk dowi twlang maya, phiya ba chini baibon ang jara Tiprasa rokno belai, Tiprasa artist rokno belai kheno appreciate ma khaio, baibon je aswk rwngmani kuno institution ni phataro thangwi je acting khainani tabuk kisa misa university rogo to tabuk technical section rogo phwrwngjagwi tongo, abo belai kaham kok. Phiya ba oro borok kisa knowledge man bo mankha, phiya ba artist section o sana thangkha hinkhe totally roots ni simi je kai manmani, achai phang simi je man phaima hai kheno ma tongjago. Budget kha bo kisa limit chini sana thangkhe chini Tripura ni je budget bai sana thangkhe je normally amo kisa bo bising thangkha. To tabuk se jora tei amo mane fix khai maya ko bwsthano. Tabuk motamuti thangkha sat to planning as jora to, seven. Bwswk hour Press meet, main room o press meet. Movie, movie to i tabuk koyekta kam tongo, aboni bising pending, abo bising thangkha khe motamuti romdi sat, sat, sat. Amsoro abo complete wngano kha kota. Na, na, ghonta, bwswk ghonta? Oh, abo der ghonta. Der ghonta. Der ghonta ni movie. Sal bwswk le phunukjaknai rok bwswk to basi. Am to planning tabuk jora tei salsa no. Tamo hwnkhe ang kaisa jora rimaya ni bagwi. Main hinkhe amo hai. Mane joto lukurok tak tam sana thangkhe. Abono chwng puila o movie no chwng 25th o release khai rigranai. Aboni poro kwbangma amchaini chini je toke, Kokborok toke no naina muchung tongnai rokno chwng kaisa sep rinai, je chwng bai contact wngdi, Aboro je deal khai tongnai manager rok bai contact wngdi, o film no norokni amchaio nugwi manna twi chwng abo sep tonwi tongnai. O pass rokno saboni thani mannai, sobai contact khainai lukurok jotono pass no nana muchung hinkhe. Chwng abo tabuk amhai khainai, tabuk no jara media friends tongnai rok, norok bisingtwi, hingkhe tei friend circle bisingtwi amhai kwbangma jaga no chwng center awai khainani chaitongo. Bwswk jora tei uansuk public rokno movie bai kha phurwi manano tei tamo kok kwchana muchuk norokni film no movie no naina bagwi? Abo khe belai no kiri tongo, tamo hwnle kwbangma jora tei ang film launch khaimaya tongo, tamo hwnle kwbangma problem tongo, ani tabuk phano pending kwbangma tongkho, paijak no phiyaba phunugwi maya tongo public no. A matter bagwi public bwswk phaina phaiya, abo confident kwrwi, but film 100% hamnai, abo khe story borok nainai rok chajak ya wngmano ba amo abo different matter, but technical section, acting section, amo rok khe confident je, "Oh, abo samung kaham wngkha." Abo hit na wngya ni abo ulon ulon kok. Oro kisa jani cut, aboni rules hai chwng tin chaita rok film khaikha. Abono o jaga ni character kisa alada. Tabuk tamo sanai, chini Hindu ni somajo hwnkhe Ram, Ram ni je, bini je behavior. Ram ni avatar najak tabo. Hai, cool, cool je, tabuk ja, cool silent, mane, silent khe kok sanai. Darkar ni Akshay Kumar. Yes, yes, Darkar ni Akshay Kumar je bini role hai, obo hai, omo hai base assign khe role to film o. Experience to same no, but obo tiksa alada, alada character bla. Karon o age tangnai je khaiphuru, je age khai phaimani abo kisa ekdom angry young man rokni ekdom serious obo rok tang. Omo kisa cool type rok ta ko abo khaina thangkhe kisa tamjani hai. Mane o age to tam hwnai bono angry young man ni jemon obo khai phaimani ko o character no tongmani kisa sa difficult wngwi thangkha. Hingkhe tabuk khe, to bono ang kisa interruption khano. Romantic. Nung khe angry young man khaimani tabuk khe angry old man da? No, no, old man ya. Not a old man. Romantic song, na romantic film, toke den na kema action. Mo de. An bisingo ekdom romantic no. But action. Action. Amo action no. Action, comedy, mix, drama. Bisri bai action type na bo. No gan rok nukna poster rok nai yango. Bom hai rok. Korai rok kajan. Mane Tripura o hai mane je sana thang gama hai kuno location o kuno short time. Short khaijiya ko. Emon rules rok norok nukun saimana. Naidi di. Short time o kaisa drama bo khaikhe action bo khaio. Short time ta sadi 2017 sim short time ya, 2022. Short time ya, short time ya, long time si. 4 years. 4 years. 4 sal ho gaya. 4 sal wngkha. Chwng je tela rogo kwbangma abo hai khe. World Cup, World Cup T20 bahai wng sung mansi bo. Chwng je tela rogo nukmani phatar haste thangwi bo abo haino movie no khaijakha. Phiya ba abo hai swkang je tabuk no movie to chwng nukman to belai kaham nuknai. Phiya ba abo hai tini norok je movie khaimani abo hai movie agi rogo de khaijakha abo hai tong tong. Experience agi rok je khaimani. Mane je chini Tripura rajyo je khaimani. Ang je naima jora dike khaijiya kho. Amono puila ani abo je tabuk je ang. Na haya. Na khaijak kha. Ani bwrang film tong ble. Sama karon hwnkhe abo ya. Sama karon hwnkhe mala, mane different look abo hai ta. Kisa naimani boinse kisa alada ta. Besa khaikha. Baira sab khaya tongma khaikha. Jemon ini bai bo khaikha, khaya wngya bo bo. Mane ani saman thangma khe mane kisa different look, mane kisa alada, kisa Bollywood ni mane je looks hai khe mane khaikha ta. Amo hai ta kisa norok gano nai nai di, gano no bomtwi rok wngjak bai kha, norok sai manai. Hingke ang kaisa kok nono, kok sasoi ni man, manjawano. Hingke nwng ang bo samung khainai. O film bo nwng bahai ma tongkha, nini experience kisa share khai jotono no. Na, samung to acha chini bai to bo onek kaham acting khai bo, hai da, Tripura ni sibo na. Tam sana, ibono to joto saimano, saya bo chugo bo. Hingke, mane, onek kaham no, aram nangkha, khaibo borok bai jate, mane, ani je movie no, ang khaka o, taibo nong luku no, taibo phunuk mana hwnwi next ni bagwi bo. Mane, taibo chwng chini planning, chwng taibo next karinani hwnwi. Koklo soino chwng o film ni release wngma pore ba after 2 months ni pore haino hai chwng o film ni je sequel. Sequel, mane continue. Continue. Khai pinai mono. O production ni simi tei kaisa link no khane part 2, part link, link ta, link ta bini link ta. But it's dangerous. Mane dangerous story abo to. saliya. Story sana thangya, but danger is story. Bono swngdi. Abo khe thriller movie wngnai. Tamo sanai ba actually, Sikla jora bwle. Sikla jora ba. Sikla jora mane tamo ba? Kok bujidi. Na bwrwi rok nugwi baksa chalai thang mano, hamjak kan mano, hai de babo. Actually, ganjani chance paila, man phan mano. 18 bosor, 18, 19, 20 rok tongnai rokno ta, sikla chalai rokno. Mane, je character, je bini je character, obo hai rok tang thwng phiya ba naiya koi. But abo kaisa message rwma joto. Hingke omo hai rok tang thwng hwnwi no chwng o film no khaimani. That means, omo hai no ta swrwng thwng hwnwi kaisa ani koimung ta. Realize wngo o film o je, lai thangma life o tamo dera. Dera kha, deramung aboni realize wng ta ko. But omo hai rok tang thwng jora. Mane sikla jorani khoroksani bini je life mani abo. Kono tang kwchana muchung. Abono lukuno khe kwchana muchungma khe omono je chini film no naiwi kisa analyze khaidi, norok analyze khaimankha khe se chwng teibo step to step thangwi mannai.